Ku ke kalangan, nak meli ikan toman. Tau-tau balek ke rumah, ku kelik ikan seluang. Kurang ajar. Aku tadi ke kalangan, nak meli kapal selam, tebeli pempek lenjer. SpongeBob SquarePants. SquarePants. Aku tadi ke kalangan, meli niok, duitnyo la sudah dienjukke, nioknyo masih di batang. Aku ke kalangan, nak meli belewa. Teliak semangko, meli semangko. Udah tu aku nak meli lempelam. Teliak embam. Aku nak meli apa?